Cun a hlei in Pathian thangṭhatnak in an caan hmanmi tete kong si zongah a hlei in praise and worship nan kan hruai ning si zongah ka lung taktak i band he tlamtling tein na kan hruai khawh tikah hin ka khuaruah le thil a har. Laitlang ka rak i thawh in cun ka ruahnak ah khin guitar pakhat hrawng khin maw keyboard hrawng khin an i bum lai ti hrawng hna khi a ruang cu kan ruah tikah hin hika hi caan karlak i cakhat te kan umnak si tikah khin caan zeimawzat ahcun zaang deuh in thil hna zong khi an i tim ko lai ti kan ruah nain hika tlamtling taktak ṭha taktak in an tuah i kan i lawm tak. Cun music tu hi Khrihfabu pakhat cio nih band nan nei dih rua ka ti. I hi hna hi Hakha khuapi kan khuapi si Hakha khin Khrihfabu pakhat cio nih band kan nei kho lo. Atu ah hin kan Khrihfabu hi IBC kan si, Emmanuel Baptist Church kan i zuam ve. Naite ka rat lai zong kha July thla chung vialte kha music tin lai kan tuah ve. A tling tein drum, bass, lead tiang zong kha ka cawng dih ve. Cuticun tlamtling tein neih khawh he salu kan thah zungzal a si ve i kan i mino kan i pumh caan atu bantuk tein hin praise and worship kan sa tinte khannak kan nei, Pathian kan hrawmnak ti caan kan hmang i atu bantuk in nan ṭhawng ngai tiah ka ruah. I Laitlang kan rak phak le tu nan sin ka phak tikah hin Pathian lei nan ṭhawng ngaingai ti ka hmuh tikah hin ka lung aa lawm taktak ti zong na sinah lung aa lawmhnak van langhter ka duh. I tutan kan nih kan ratnak hi kan u he ka upa rak tlawn ruah kan rak ra i caan tawite thakhat chung caam ding kan i tim i zarh hnih cu caan kan hmang cang i tunu zarh hnih chungah nan sin um ve ding kan si. Nan sinah nan tonmi le nan him lonak kong vialte zongah Laitlang lei kan tlun tik zongah thla kan in campi zungzal hna i a thar in tikah kan phak tik zongah thla kan in campi ṭhan ve hna lai i nan tonmi le nan sining kong zong kha tampi va chim le thlacamnak va cah khawh zong kha kan i zuam ve lai ti kha hmasa te ah van chim ta ka duh. Tuzan ah hmunkhat te ruah ṭi awk i Baibal ca rel ka duhmi hi Hebru Hebru dal hra cang riannak khan ka rak rel lai. A hmasa bik ah raithawinak siseh, pekchanhmi thil siseh, biakṭheng cungah khanghmi saram si hna seh, sual thianhnak ca tuahmi raithawinak si hna seh, na duhmi an si loin na lawmhmi zong an si lo a ti. Hi raithawinak vialte hi nawlbia ningin tuah an si ko nain hitihin a ti. Cun aa thawh ṭhan i Pathian, nangmah nih tuah seh ti na ka duhmi tuah awkah ka ra a ti. Cathiang an relmi Pathian a thar kan chuah piak ko seh. Tuzan ah zapi ruah ṭi awk i tlang bantuk in ta ka duhmi cu biakṭheng nun ti si lai. I biakṭheng nun, biakṭheng ti cu kan i fiang ko. Raithawinak hmun kha biakṭheng tiah kan ti. Judah mi hna nih Israel mi hna nih Pathian kan bia lai an ti tikah hin biakṭheng an ser, raithawinak. Cucu khi an upat ngaingai. Biakṭheng kha a sinpitnak paoh ka phaknak paoh in a zeiti paoh an tuah bal lo. Cu biakṭheng an upatnak le an i timhtuahnak kha an lungthin tak tein kha biakṭheng an tuah tikah hin tlangbawi cu cu bantuk biakṭheng a tuah i biakinn chung chin nih a va luh tiang hmanh ah khan ni sarih a hlan kan in aa thianh. Cu aa thianh lo si biakṭheng chung a luh si ahcun amah hi thi kho ti tiang khan Pathian an upatnak le an rak ṭihzahnak vialte zong kan rak hmuh. Hi tuzan caan ah hin biakṭheng nun ka ti tikah Pathian kan i pehtlaih tikah Pathian kan biak tikah caan tampi ah bia kan i hal tawn ve mi a um ko cu. Biakinn kan pha nain kan thilri hi a zaang tawn lo, a zaang peng hlei fawn lo. Cu zei ruang ah sangah ti hi bia i hal lawng ṭha lo, a hlei in pastor zong kan si ṭhiam ko ma kha. Pulpit cung kan phak tikah hin kan lungre theihmi cu pumhnak a tlamtling sual lo ti kha kan ruah chih peng. Ruah chih lo awk ṭha lo, kan rian si fawn. Cu kan ruah chihnak ah hin Pathian he Thiang Thlarau he zeitindah kan hawikomh te kha caan tampi ah kan thazaang der caan tampi a um kho ve. Cu ve bantukin kan nih a rami vialte zong Pathian he i ton awk ah kan rat tikah Pathian he kan i tong maw ti hi bia vai hal si lo. Bia kan leh ning a khat cio bal lo. Cucaah biakṭheng kan phak tikah cu Pathian he hawikomh awk i rai kan thawi tikah cu biakṭheng nun cu Bawi Jesuh Khrih nih hin a kan cawnpiakmi chungin cun Judah mi hna hi hika tunai Baibal ca ka relmi zong ah khan hi. Hi raithawinak vialte hi Pathian nih nawlbia a rak pekmi hna a si ti kha a chim. Cutikah hi nawlbia le biakṭheng an rak tuahmi raithawinak nih zeidah aa tinh i zei ca dah a si ti kha tuzaan caan te hi i ruah ṭi awkah nan sinah vun sawm hna duhmi hna a si. Hi pakhatnak ah biakṭheng an rak tuahnak chan cu Leviticus chungah khan kan rel tikah kan hmuhmi cu Aaron kha tlangbawi phun a si. Tlangbawi phun a si. Tlangbawi phun cu Israel mi vialte caah raithawinak kha tuah lengmang ding kha rian a si. Ahika san kan biakam thar chungah van lan ka duhmi cu kannih cu Bawi Jesuh Khrih kan zumhnak thawngin zumtu vialte tlangbawi kan si cang. Cucaah cu tlangbawi na rian kha biakṭheng na ser tikah zeitindah Aaron kha rian khinh a si ti kha tawite van chim ṭhan ka duh i Aaron kha a phannak bik ah biakṭheng Israel mi vialte an sualnak raithawi awk i a kal tikah a pakhatnak a tuahmi cu amah sualnak ca raithawinak tuah. A pahnihnak ah a innchungkhar ca sualnak raithawinak tuah. A pathumnak ah a miphun vialte nih an tuahmi sualnak vialte ca raithawinak tuah. Cun a tuah. I cuka zawn i a langmi pakhat cu zei a si tiah cun sualnak. Leviticus sung kan rel tikah hin sualnak lawng hmanh si loin Pathian duh lo ningin an nunning vialte caah rai a thawi si. Kan nih zong nifatin kan nunnak ah Pathian duh lo ningin kan nun caan tampi um kho men. Pathian duhnak hmanh khi kan va ruah khawh lo caan um kho men ko. Pathian nih pakhatnak bik tiah kan ti nain kan caan, kan timetable, kan schedule, caan kan hman ding vialte hei tuak law kan tuak si cun Pathian hi pakhatnak si ding cu a har ngai. Pathian ca caan kan pek. A ruang cu tuchan ah Pathian kan pehtlaih tikah lam i chawva zong Pathian he pehtlaih khawh si ti hi an chim zungzal. Pathian umpinak hi khoika poah ah tuah khawh i nunpi khawh si ti hi than pek zungzal a si. Tahchunhnak ah music an van tum, bass nih a van roll van sui, drum nih roll van sui. Cutikah kan hei zoh tik oh Pathian nih hi bantuk pahrang a pek tiah Pathian tiang kan va hmuh khawh ding kha the presence of God tiang rak le nan ti. Pathian nih a kan umpinak kha kan hmuhmi thil vialte in zeitindah kan kawl lai ti hi an tuak ngaimi le an duh ngaimi thil si. Kan i zong hika rian na ṭuan pah Pathian dah umpi ko khi zeitindah kan hngalh hnga? Micheu nih cun atu bantukin pangpar an hmuh tikah Pathian sinah thla an cam, an lungthin tein thla an cam. Cu bantukin prayer walk an ti, lamkal pa zong khan cu bantuk thlacamnak Pathian umpinak timi hi a biapi tuk te an i zuam lengmang. Sinain cu bantuk kan i zuamnak zong ah hin Pathian cu number one a si, pakhatnak bak a si kan ti nain kan caan hmanmi vialte lakin pakhatnak si khawh ding hi caan tampi ah a har caan tampi um ko. Cucaah Pathian duh lo ningin kan nunning ti tikah cun a tam tuk. Kha kan nunning vialte caah zeitin dah rai kan thawi lai? Pathian he kan i pehtlaih lai. Cucu a biapi tukmi a si. I cucaah raithawinak timi hmanthlak hi sullam ngei ngai tein an hman i cu raithawinak biakṭheng timi ah cun lung kha an pumh hna. Lung an pum, an pumh, an pumh hna i cu cungah cun thing an chiah. Thing an chiah i thing cungah khan raithawinak sa kha an chiah. Hi zawn ah cu lung zong hi sullam a neimi si tiah an kan chimmi cu zei a si tiah cun lung nih cun zeidah a langhter tiah cun kan nunnak ah lung bantuk a hakmi thil lungretheihnak si zongah kha thil vialte hi biakṭheng hmai kan rat tikah cun kha kan kan lungretheihnak le kan sualnak vialte he kan phak piak. Biakṭheng timi ah cun kha lungpon i thing le saram i tel loin biakṭheng an ser bal lo. Biakṭheng timi nun ah a biapi tuk aa telmi cu kha lung an pon le kha thing an chiah le cun sa an chiah kha Pathian a fialmi hna nawlbia ning a si. Hi nih a kan chim dingmi cu zei a si tiah cun Pathian hmaika i kan phak tikah a lawngpi phak awk ṭha. I kenmi kan neih lio. Cu kan i kenmi cu kan sualnak, kan palhnak, Pathian duh loin kan nunnak, Pathian duh lo ding in caan kan hman dah? Pathian duh lo ding in kan hmurka kan leidang bia kan chim dah? Mi lung kan fahter sualmi a um na. Ti bantuk in Pathian duh lo ning vialte kan nunnak vialte he kha biakṭheng Pathian hmai kan rat tikah kan rak but te. Cu put mi kenmi neih loin raithawi khawh si lo. Cu raithawinak hmanh ah cun a biapi tukmi sullam an ngeihtermi cu thawimi sa a si. Saram tel loin rai an thawi bal lo. Saram tel loin meiphu kaumi cu khi vai nuamhnak bantuk hna khi a cang kho men hna. Ahohmanh nih sa i ken loin rai an thawi bal lo. Tikah cun rai an thawi tikah sa an i ken tikah Pathian nih zeidah a rak ti hna? Kha tuu siseh meheh nan i ken tikah tlangbawi na khan cu tuu meheh kha Israel mi sualnak vialte kha thla cam in cu tuu le meheh cungah khin. Bawipa Israel mi na miphun sualnak vialte hi hi tuu meheh cungah hin kan khin piak aw. An sualnak vialte an khin. An khin dih tikah han an khin dih ah a nung pi an kek fawn lo. Cu sualnak an khin dih cang tiah an ti tikah khan cu tuu meheh cu an thah. Sullam cu an sualnak an thah tinak a si. Bawi Jesuh Khrih nih khan kan sualnak vialte vailam cungah a thihter bantuk a si. Cucaah biakṭheng Pathian hmaikai kan phak tikah a biapimi cu na sualnak, na palhnak kha na thihter lo ahcun Pathian nih naa pehtlaihnak kha sullam a ngei lo kho men. Pathian hmaika kan phak tikah sualnak loin kan pehtlaih hau ti. Ahohmanh sualnak loin a um kho in kan um fawn lo. Cu nih kan cawnpiakmi cu ngaihchihnak le sual phuannak le kan sualnak le kan retheihnak vialte kha Bawipa nangmah sinah kan put. Nangmah hi kan in pek kan in chanh ti cu raithawinak sa bantukin cu kan sualnak le Tuzan caan ah tahchunhnak, tuzan caan ngai tu chun vialte kan tuahmi Pathian duh kan nunnak va um si lo kha vialte kha cu sa ban cungah cun kan thihter. Cucu sual ngaihchihnak kan ti tikah hin sual ngaihchihnak khi sual ngaihchihnak ti ti va khan thiamnak khi si lo. Na sualnak va khan na mer ta khau te si. I ngaihchih ti. Cucaah Judah mi hna nih raithawi tikah sa an thahnak le langhtermi cu an sualnak kha an mertak tinak a si. An sualnak kha an mertak i an sualnak an thihter, an thah tinak a si. Cu an thah lawnglawng ahcun cu raithawinak cu Pathian nih a cohlanmi raithawinak a si. Cucaah cu nihin kan biakṭheng nun ah hin a pakhatnak a biapi tukmi cu kan sualnak le kan palhnak kha Pathian hmaika kan thihter a hau. Na rak pu kho lai. Kha na put i cu nifatin kan nunnak kan retheihnak kong ah cu Pathian nih re thei ding lung rethei vansang ding in a kan ser. Kan re a theih tikah hihi Pathian sin i kan pek awk a si. Kan van a san kan vansannak Pathian kan chimh awk a si. Thlacamnak hi a sinah kan phak ti awk a si. Khrihfa lam zu thum lam sui ah khan take it to the Lord in prayer. Pathian sinah thla cam a timi zawn te khi Amara holh cun take it to the Lord in prayer a si. Kha na harnak vialte kha Pathian sinah thlacamnak he phakpi a si. Cucaah biakṭheng nun kan timi ah a biapi tukmi cu kha na thilrit na retheihnak le na sualnak na palhnak le Pathian duhlo na nunnak kha Pathian sinah na phakpi hau. Kha na phakpimi aa tel lomi raithawinak sa tel loin Pathian he kan pehtlai kho. Na sualnak palhnak ngaihchih lo in Pathian nih na nunnak na thangṭhatnak kha ka cohlan lai ti cu a hmaan lo ngaingai. Kan sualnak, kan palhnak kha Pathian sin i kan chim tikah Bawi Jesuh Khrih nih ka sualnak hi vailam cungah a ka tei piak cang ti hi na sualnak ngaihchihnak he Pathian sin i kan panh ṭhan tikah cu kan thlacamnak le Pathian kan pehtlaihnak cu Pathian nih a zoh tikah a fapa Jesuh Khrih a hmuh tikah aw hi hi pa hi cu mithiang a si ka dawtmi ka fa a si tiah a kan cohlan a si. Minung kan nunnak ah i ngaihchih taktakmi kan neih lo caah dawkaw kan nun ah thleng khawh lo cu. Minung kan nunnak ah hin thil pathum harnak a kan petu thil um. A tlangpi in Bible nih kan cawnpiakmi a pakhatnak cu kan chungah sualnak nih rian a ṭuan zungzal. A pahnihnak cu kan vawlei hi sualnak in a khat i sualnak fatete kan tuahmi vialte zong hi aa pong aa pong aa pong i a donghnak cun a ngan tuk hringhran caah hin sualnak zong kha sual ah kan rel ti lo. Sualnak zong sual ah kan ruat ti lo. Cu tluk in cun kan vawleipi nih hin kan mit a kan leh ning si. A pathumnak sual kan ralpa cu Satan a si. Sualnak nih rian a ṭuan ning cu kan hngalh khawh. Kan vawleipi nih zeitluk in dah sualnak lam ah kan kalpi ti kan hngalh khawh. Sana Satan rianṭuannak cu khanak in a thawk cang. Kan hngalh khawhmi pin lei a um cang. Thiang Thlarau lamhruainak lawng kan tel khawh a si. Thiang Thlarau nih a kan cawnpiaknak aa tel lo ahcun kan tel khawh mi si. Johan cu chungah Johan a kan chimh. Jesuh Khrih nih a Thiang Thlarau kha an toih hna caah Pathian biatak kha nan hngalh. Johan cu ṭhiamṭhiam ah biatak kha nan chungah a um caah miṭhalo pa kha nan tei khawh te. Pathian bia kan chung um lo ahcun miṭhalo pa teinak nih har. Ṭhatlonak kha na thinlung bu cun naa sum khawh lai nain kha na thinhunnak kha Satan nih an rak tukforhnak chung na rak um ziarnak zong si khawh ṭhiamṭhiam si. Satan tactic cu biakinn chung zong a si khawh si ko i a zei bantuk caan pawl zong si khawh si. Farasi le phungbia cawnpiaktu hna kha biaknak chung an um nain Satan nih a hman hna kan ti tluk kan ti khawh tluk ding a si. A pakhatnak a chimmi sualnak nih rian a ṭuan ning hi a ṭhawn tuk tikah vawlei nih a kan pekmi le lam a kan hruai ning sualnak zong a ṭhawn tuk tikah hin zeitluk mi ṭha zong hi dawkaw Satan bantuk kan i can khawh cu. Hitler hi Satan bantuk a si tiah an ti. Satan hi a khuaruahnak aa lungput vialte. Cu bantuk cun minung hi can khawh a si. Cucaah cun a pakhatnak ah cu kan chung i sualnak nih rian a ṭuanmi kan tei khawhnak ding caah cun zeidah sualnak a si ti kan i fian a hau. Na tuahmi sualnak kha a min zong na chim khawh a hau. Biak chung na ṭhut lio i khuadang na ruahmi zong sualnak si tiah naa fian hmasa lo ahcun khakha na hrial kho lai lo. A sullam cu tu tahchunhnak ka chim bia mu. Ka chim duhmi cu sualnak kha a min in kan chim i a hi bak a si ko tiah kei cu kaa fiang bak ti hi na ti khawh lo si ahcun khakha kha sualnak kha kan kaltak kho. Tahchunhnak ah thlacamnak pahnih kong tahchunhnak in Bawi Jesuh Khrih kan chim. Ngunkhuai kholtu pa le Farasi pa thlacamnak a si. Farasi pa cu biaknak ah a zuam tuk ko. Farasi le Judah mi hna kha mitthlam a cuan tikah hin a tha thumi moral la a si. Biaknak ah an i zuam tuk in an fel khawh ning ah hin kan tluk bak hna lo ti cu ni ni caan tiang kan chim ding a si ko tiah ka ruah. Amah belte cu i an nunnak a thla cam tikah Bawipa khi pa bantuk na ka siter lo caah kaan thangṭhat. Zei hi dah sualnak a si ti kha aa fian lo tikah khan zei hi dah aa remh awk si ti kha aa fiang kho ti lo. Cucu on tuk mi si. Zei hi dah Pathian ka pehtlaihnak ah hin zei hi dah Pathian nih a duh lomi si ti kha naa fian khawh hlan chung cu Pathian nih a duhmi lam chungah khan lam kaa hlan ning har. Kha Farasi pa thlacamnak kha Pathian sinah thla cam ko. Pathian sinah cheuhra cheukhat zong ṭha tein a pek khawh i aa zuam zong aa zuam tuk nain zei hi dah sualnak ka tuahmi a si tiah aa fian khawh lo tikah cun aa remh kho lo kan aa thleng kho. Cucu kan biakṭheng nun ah biapi ngai. Zei hi dah tuni chun ah Pathian hmaika hi ngaihchih awk a herhmi si ti naa fian hlan chung paoh cu Pathian hmaika i biakṭhengnak kan neihnak hin kan nun aa rem kho. Kan tuah setsetmi palhnak kan i fian tikah hin cucaah cun caan tampi ah hin sualnak kan tuah te khan dawkaw kan lungthin kan ruah tawn cu zei si tawn kha ah Pathian nih a ka daw ti lo ee hi pa kei bantuk in misual in um ti lai lo ee poi tuk tiah kan ti i biakinn tu panh chin loin kanmah tu kan i zukphiah. A ngaingai ti tiah sualnak kan tuah tiah kan i hngalh khawhmi hi Thiang Thlarau rianṭuannak a si. Thiang Thlarau nih kan cawnpiak hna selaw zei hi dah sualnak a si ti hi hngalh khawh a har tuk. Cucaah sual Thiang Thlarau nih rian a kan ṭuan piak tikah sualnak a kan tei piak. Sualnak hi zei a si tiah kan cawn. Voikhat cu Abraham, Billy Graham, Billy Graham, Billy Graham kha mipa pakhat nih a va leng i midang tlangval ti si. Ah siapa, na cawnpiakmi ka ngaih lengmang tikah hin hnangamnak kong a kan chim tikah hin ka duh tuk. Asinain atu nai hrawng ahcun Thiang Thlarau hi ka thlau cang he ti. A zei ti hmanh in ka nunnak hin ka lawm kho lo, ka tha ngam kho lo he zei ruang si hnga ti. Cutikah ah Billy Graham nih cu Thiang Thlarau cu zeitindah na thlau khawh lai? Na thlau kho lai lo he zeitindah si hnga tiah ti. Cutikah bia na ruah na ruah. I Billy Graham nih a timi cu na nu le na pa he tah nan i daw maw ti. Cutikah hin bia a ka ruah kho ti lo ti. Cutikah bia ka van hal ṭhanmi cu na pa he tah nan i rem maw tiah ka ti tikah ka pa he hin kan lungthin aa pum kho lo he ti. A si ahcun ka kha na pa kha sual ngaihthiam ka hal. Cutikah cun Pathian thlarau hnangamnak kha na hmu ko lai. Cu pa tlangval pa te na ti cu bantuk a pa he remnak a tuah tikah hnangam lawmhnak a khan ṭhan. Cu Billy Graham sin a ra ṭhan i kaa lawm tuk te kha lunglawmh bia a chim. Cu ah cun zei na chim ka duh tiah cun kan sualnak kan i hmuh tikah hin hi Pathian thlarau nih a kan hruai caah si ti kha phut hlah usih. Pathian thlarau nih aan hngalhter mi a si. Lam aan hruai caah aw hihi pei palhnak a si hi ti kha na hngalh mi a si. Cu hi nang nih na bia na khiah dingmi cu Bawipa nangmah nih ka bawm law hihi ka tei khawh nakhnga ṭhawnnak ka pe ti kha kan nun hi a biapi tuk. Cu bantuk in biakṭheng nun kan biakṭheng nun ah zei hi dah ka palh timi i fian setset nakin cu i ngaihchihnak le kaltaknak he biakṭheng nun kan ser ahcun Pathian he lawmhnak hnangamnak he kan i peh lai. Cucu kan nunnak cio thawimi sa i ken loin Pathian pehtlaih khawh a si lo ti hi tuzaan caan ah hei te biapi a chim tu. Nang dah tuzaan caan ah zeidah naa rak kenmi si hnga? Pathian kong kan ruah tikah hin caan tampi ahcun fak tuk in va ruah hi a hau tuk rua lo ti ka ruah. Pathian cu kan sining aa hrawmmi si caah hin na sining ah hin na hawipa he nan i rem lo zongah hin nangmah zeitik hmanh ah naa lawm bal lo. Na nu le na pa he nan i rem lo tikah bia nan al tikah nangmah aa lawm lomi na si. Mi ka fak hna seh tiah kan ti tikah hin a rak tuar deuh tu hi kanmah kan si tawn. Cucu minung kan i pehtlaih. Cutikah Thiang Thlarau nih cun zeitindah lam a kan hruai? Dawtnak nun a kan ngeihter. Lungsaunak, thinfualnak, mah le mah i tei khawhnak. Cu bantukin a kan hruai tikah kan nunnak ah kan i rem lo tikah kan nunnak ah a rocar bantuk kan ruah tikah Thiang Thlarau sin i bawmh kan hal tikah cu bantuk kan tei khawh tikah hin kan nunnak hnangamnak lawmhnak kha kan hmu ṭhan. Cucu kannih nih Pathian he kan i pehtlaihnak kong ah kan ruah ding ah a biapi ngai ruah kan Caan tampi ahcun kan pawng i a ummi kan i pehtlaihnak kha biapi i kan ruah lo caan hi a um tawn. Chikkhat caan khat ca i Pathian he kan i pehtlai tiin biapi tu kan ruahnak zong um kho men lai. Asinain caan tampi ahcun Pathian nih lam a kan hruai ning hi na pawng i a um zungzal mi he nan i pehtlaih ning kha a cungah khan Pathian thlarau nih a kan hruai ning tampi. Kha kan minung hawi nu le va maw, nu le pa le pa a fale ti maw, hawi le kom karlak ah maw, rianṭuantu karlak ah maw, kha kan i pehtlaihnak cungah hin Pathian nih hin si hna seh tiah kan duh piak ko. Cu bantuk ah ngaihthiam hal awk siseh, chim awk siseh, cun i cawnpiak awk siseh, cu bantuk i pehtlaihnak remnak ser ding hi Pathian nih a kan duh piak zungzal mi a si. Cucu kan tuah awk zong a si. Tu Billy Graham sin i a rak phanmi pa bantuk hin kha bantuk kan i pehtlaihnak a cak tikah hin kanmah kha kan rocar hi Pathian he kan i pehtlaihnak a rawk bantuk in kan ruahnak zong hi Pathian thlarau nih a kan fianter le siter a kan duhmi cu cu i rem tein kan nun ṭhan khawhnak ding caah a si ti zong kha van sawm kan duhmi hna a si. Hi Bawi Jesuh Khrih nih a kan chimmi pakhat biakṭheng nun kong ah atu pakhatnak cu kan sualnak kha kan rak put hau ti kha si. A pahnihnak sualnak rak put tiang lawng si lo. A pahnihnak i cu biakṭheng nun nih. hmailei zeitin kan nun lai tiah a kan hruaitu cu biakṭheng nun kan ser tikah hin cu biakṭheng nun cun Bawipa zeidah siter na ka duh, zeidah tuahter na ka duh timi hi a biapi tuk in aa tel a si. Bawipa nih tu ah zeidah siter a duh? Tuzaan caan ah Bawipa nih kha atu ah hin vawlei cung ah minung he 7 billion, over 7 billion kan um. Kan tam ngaingai. Asinain nangmah bantuk he vawlei cung ah pahnih an um tikah meitu si awk zong ṭha lo, kawpi tuah awk zong ṭha lo. Kha nangmah pakhat lawng kha hi vawlei cung ah vawlei pakhat lawng na ngei fawn. Nunnak caan zong pakhat lawng na ngei fawn. Nun caan zong pakhat lawng na ngei. Cu caan chung vialte Pathian nih zeidah an tinhpiak? Cu tinhpiakmi le tuahter a duhmi cu a um hrimhrim ti cu el awk ṭha lo bak a si. Hi mei pakhat nan pei a sertu pa nih tinhmi nei ti na ser ko cu. Zunput ah va thlai peng si zeihmanh sullam nei lem lo cu mu. Zeihmanh nei lai lo. Ni ah man lu hman zong kha Pathian nih siter a kan duhmi Bawipa zeidah tuahter na ka duh timi zong aa thei. Cucaah tuzaan caan ah biakṭheng nun nih a kan chimh i a pahnihnak le a biapi chinchinmi cu Bawipa nih zeicahdah minung ah an ser i zeidah siter an duh timi kha a thuk tuk. Hihi Pathian he pehtlaihnak loin kan hngalh khawh lomi thil a si. Tahchunhnak ah Moses kha Pathian nih a hruai tikah Israel miphun kha an ti a hal tuk. Ti hmun ah an phan i cu ti hmun cu tikha hmun a si. An ti a hal tuk lio ah cun kan mithlam a cuang peng dingmi cu ti si ko lai cu fiang tuk. Asinain cu lio caan ah Moses Pathian nih a hmuhtermi le Pathian nih a fialmi cu thingtan a si. Dinti an kawl lio ah thingtan cu zeihmanh sullam a nei lomi si. Kha lio chan ah kan Dr. Lo Haling nih chimmi cu kha lio chan ah kan tu chan tiang zong ah thing in vawlei a kha ah ti a khami a kha a lo khomi thingkung a chuak a chuak lio rih lo. Asinain Pathian nih lam a hruai ning le Pathian he an i pehtlaihnak in cu bantuk vision le Pathian nih zeidah siter a duh timi hi hngalh khawh a sinak a biapitnak kha chim ka duh a si. An ti hal tuk lio ti hmun an phak cuahmah lio i Pathian nih a hngalhtermi le tuah seh ti a fialmi cu thingtan kan si. Thingtan va lak si. Thingtan va lak ti chung pai si. Caan tampi kan nunnak hin hi paradox kan ti rang a ralchan mi kan ti lai holh in a ralchan kan ti tikah khin anak le rang ti khi an si hnga tahchunhnak ah anak le rang cun mi chambau kan si timi cu lunglawm mi an si ti si mi chambau si i lawm peng cu sullam a nei lomi si hnga ti kan ruah hnga sinain mi kan nunnak ah um zungzal mi thil um kho ve mi cu aa ralkah mi thil pahnih hi an um ti kho ko. Kan ngaihchiat pa zong ah khan kan re a theih tuk lio zong i lawm khawh a si ko ti bantukin kan ruah zong a hau. Anak si cu anak lawng te si awk si ti kha a si hlei lo. Anak lak zong khan a rang zong kha a um kho ko, a um kho ko. Cu i a biapi mi tu cu anak a si pek a rang si zei bantuk a si pek ah Pathian nih zeidah a kan hruai, zei bantuk dah siter a kan duh i zeidah tuah hna seh a kan duh timi hngalh tu kha biapi. Hi hngalhnak ding ca hin Pathian he kan i pehtlaih lo biakṭheng nun kan ser lo ahcun a ngah ding a si. Vawlei fimnak in hngalh khawh lo a si. Minung fimnak in fian khawh lo a si. Zawn kan pi so duhmi cu Thiang Thlarau cu a kan cawnpiaktu si tiah Baibal ca kan rel ṭha tein kan hmuh. Asinain kan ruah kan tlolh lengmang mi cu zeitindah an cawnpiak hau, zeitindah an cawnpiak ti kha kan ruah a tlawm lai rua ti ka ruah. Sualnak Thiang Thlarau nih kan teipiak kan ti a hmaan ko, kan zumh dih kan pom dih. Asinain zeitindah an teipiak ti tu ah hin kan ruah a tlawm rua. Cucu kan ruah a biapi ngai. Pathian he thukpi biakṭheng nun kan pehtlaih i Pathian kha kan pehtlaih zungzalnak lawng in hin Bawipa nih zeidah si hna seh ti a kan duhmi nunnak kha kan hngalh khawh lai. Tikha hmun i um i ti hal tuk lio i Pathian nih tuah seh tiah ti a fialmi Moses nih thingtan aa lak a hngalhnak kha amah fimnak si lo. Moses nih hin hi thingtan nih hin tikhat langhnak a um ti aa fian tuk caah a si hlei lo. Aa fian mi ti cu Pathian nih zeidah tuah seh tiah ka tuah seh a kan duh timi i fian kha. Cucu biakṭheng nun ah hin Bawi Jesuh Khrih nih a kan chimmi cu zeidah tuah seh ti na ka duh timi tuah awkah ka ra i kan sualnak vialte vailam cung i thi vailam cung i hrawh awkah Pathian nih a timhpiakmi kha hi vawlei cung ah rat kaan aa ruah chih cu thilri cu a phurh peng i vailam cung tiangah hi tuah awkah Bawipa ka ra tiah Pathian sinah thla a cam. Cucaah cun biakṭheng nun a pahnihnak a simi Bawipa nih zeidah tuah seh a duh timi hi Pathian he cu kan sual ngaihchihnak he Pathian kan pehtlaihnak le Pathian he kan hawikomhnak le Pathian nih zeidah tuah seh tiah kan duh timi Thiang Thlarau lamhruainak he kan i pehtlaihnak thawng hin Pathian nih tuahter kan duhmi hi kan rak tuah khawh a si ti kha si. A pathumnak le donghnak ah Bawi Jesuh Khrih sinin biakṭheng nun pakhat kan cawnmi cu Gethsemane dum i thla camnak a si. Gethsemane dum i thla cam lio ah khan thla cam i a lungre thei a lungre thei tuk ah a thlen bak khan thi in a luang. Hi Bible thiamsang le sibawi lei ngandamnak lei zong nih a kan chimmi cu minung hi kan lungre a theih tuk ahcun kan thlen hi thi ah aa cang kho ti hi medical term zong in a hmaan tiah ti a si. Asinain cu bantuk in cu bantuk tiang tiang in minung lungre a theimi hi an um lo tluk si. Bawi Jesuh Khrih lawng hi si ti si. A lungre thei tuk. Cu lio caan i option thil pahnih thim awk a ngei. A pakhatnak cu Pathian nih tuahter a duhmi thil a si. A pahnihnak cu hi thil a har tuk caah hin lamdang a um hnga maw rak ka hrial piak ko ti kha a si. A fawinak cu Pathian duhnak le amah duhnak a um. Cu tikah Bawi Jesuh Khrih nih a donghnak i thla a cam cu ka Pa nang na duhnak si ko seh. Nifatin kan nunnak i aa pai bikmi thil pakhat cu kan keimah duhnak si. Nangmah na sin bik deuh kha caan tampi ahcun Pathian he kan i pehtlaih tikah na sin bik deuh paoh ah Thiang Thlarau aa phuang deuhdeuh ti na ruahmi kha a si lo cu. Mah kha cu nangmah nih na emotion na ruah a si lo. Nangmah na sin bik lo tuk zongah khan Pathian nih rian a ṭuan ko. Zeitik caan caan tampi cu kanmah hi an khi a channel a chah kan merh tawn an si lem. Cu zawn i a langmi a fiangmi cu kan keimah duhnak hi a sang. Cucaah Johan tipil petu Johan nih Bawi Jesuh Khrih a rat lai, Pathian pennak a nai cang. Cucaah cun lam bingbo vialte tlangsang vialte kha rak chim u. A kuakmi vialte rak chim u. Cucu tlangsang a timi cu kan lungthin tlangsang a si. Kan i uahnak maw? Kanmah duhnak lawng maw? Kanmah duhnak kan ti tikah hi nifatin te na nunnak in na ruah si cu tampi um. Kha vialte tlang a sangmi chimh lawng a si lo. A kuakmi chimh zong a si. Vawleicung ah hin psychologist minung thlawk umtuning kong a dothlatmi hna Slater an timi nu nih The New York Times magazine ah research an tuan tuah i propose an research an tuahmi a result ca tialmi pakhat a um. A hlan chan ahcun aa uah tukmi hna hi mibu lakah community lakah hin piahtana a chuahpitu buainak a chuahpitu ah kan ruah hna i asinain tu chan ahcun keimah cu zeihmanh san ka tlai lo timi hi piahtana a chuahpitu an si ram ṭhangcho cu tiah American ram ah hin aa uah tukmi nakin keimah le keimah cu ka biapi tuk ko ka sang tuk ko tiah aa ruatmi nak nakin keimah cu san ka tlai lo zeihmanh ka ti kho lo timi hna hi buainak a chuahpitu an si lo ee. Atu kan chan ah hin lungzawtnak lungdonghnak tu hi dawkaw khuatlang buainak a chuahpitu si. Caan tampi ah nupi vel a hmang lengmang mi he kha bantukin mah le mah niam tuk in aa hmumi pawl an si ti hi an ti. Izin langhter ka duh tiah cun kanmah le kanmah hi zeihmanh ka si lo ti kan i ruah tuk nak khan dawkaw uico kha tliknak a theih ti lo cun mi a bawk an ti. Kha bantukin mi kan kan lehcak tampi um khawh si. Zeidah langhter ka duh tiah cun tlang a sangmi chimh lawng si lo, a kuarmi chimh zong kha a hau. Cucaah Paul nih aa fian tukmi cu Korin Khrihfabu sin a chimmi cu nanmah nih zeitindah ka kong nan ka ceih timi hin ka zei a poi lo ee ti. Vawlei biaceihtu zung zong nih zeitin bia an ceih ti ka zei poi lo ee ti. Zeicahtiah cun keimah kong hmanh kha keimah tein kaa ceih kho lo ee. Zeicahtiah biaceihtu cu Bawipa si. Cucaah cun na nunnak ni fatin ah Bawipa nih zeidah si hna seh tiah kan duhnak ah hin na nunnak hi Bawipa nih bia an ceih. Bawipa nih na nunnak hi zeitindah an ti? Ka dawtmi ka fa si tiah an ti. An dawt tuk caah cun dawkaw ka ngaih ka chiatter hlah tiah Thiang Thlarau nih lam an hruai. Thiang Thlarau a ngaihchiatter hlah ti tikah hin hihi dawtnak bia a si. Kan i dawtmi lawng tu kan i ngaihchiatter cu. Kan i dawt kan i theih lomi a thinlung kha ka zeizong a poi lo kho men ko. Kan dawtmi hna ngaihchiatter hi kanmah nih kan tuar tuk. Cu bantuk cu a si. Pathian nih a kan dawt tuk caah cu bantuk in siter lo ding kha a kan duhmi a si i Bawi Jesuh Khrih nunnak bantuk in kan biakṭheng nun ah hin kan keimah duhnak hi tei kho zuam hna usih ti kha sawm kan duh. Pathian uknak kan kawlnak a si. Cu bantukin keimah ka tlang a sang cang ti naa fiang naa fian tikah hin Pathian pennak le dinnak na sinah phan ding a si. Pathian nih an uk ding a si. Na tlamtlin lonak naa fian khawh kha ka van ṭha te bai. Na tlamtlin lonak naa hngalh khawh tikah Pathian na pawng te um ding a si. Pathian lam kha na zul lai maw ti kha nangmah biakhiahnak a si. Cu bantukin Thiang Thlarau bawmhnak he cu nunnak lei kaan kal tikah hin Bawipa nih zeidah tuah hna seh timi nunnak he kan nunnak a ṭhum tikah cu bantuk nunnak cu khuaruahhar thil Pathian nih a hmanmi hna minung ah kan nih mino zong kan si kho ko ti kha caan caan ah caan sau nawn te voikhat lawng si lai caan khan caan sau nawn te caan lang kan sinah thazaang pek a sawm kan duh hna si. Pathian kan zapi ta tluang kan chuah pek ko seh.